Institutu Nasionál Estatístika sei fó fila relatóriu sensu suku ba autoridade lokál sira. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika, Elias dos Santos, hateten, lansamentu relatóriu suku, governu sei fó fila ba autoridade lokál sira, hodi define kada suku nia orsamentu rasik, bazeia ba nesesidade suku nian. Elias dos Santos hato'o kestaun ne'e hafoin partisipa treinamentu peskiza iha área turizmu iha salaun JL Villa, segunda ne'e. Produtu ikus liu sensus ne'e maka relatóriu sensus fó fila fali ka relatóriu 452 sukus. Portantu, ne'e planu ona, ha'u-nia konvite ita-boot sira mós simu ona. Ita sei halo lansamentu ba relatóriu sensus fó fila fali iha nivel nasionál, iha dia 26 de julho de 2024. Tuir kedas 5 de agosto iha 13 munisípius, inklui RAEOA. 13 munisípius hotu, dia 5, dia 7, dia 6 deskansa, dia 7 ita halo kedas lansamentu ba postu administrativu hotu-hotu. Portantu, ekipa Institutu Nasionál Estatístika prontu ona para atu bele halo lansamentu ne'e, i ita espera katak antes de dia 15 de agosto de 2024, ita finaliza diseminasaun, fahe relatóriu ne'e ba ita-nia komunidade sira iha suku sira, hodi nune'e sira bele halo planu ba orsamentu ba OJE 2025. Ita remata tiha ona, agora rezultadu ita tenke fó fila fali. Tanba saida mak naran sensu fó fila fali? Sensu fó fila fali ne'e hatudu katak ita foti dadus husi populasaun, uma-kain hotu-hotu iha Timor laran tomak, ita tenke fó fali dadus ne'e ba sira, para sira bele planeamentu saida mak nesesidade, prioridade ba sira-nia suku, hodi nune'e bele husu ba OJE 2025 ida-ne'e. Jornalista ke se karik ba fila ba ida-idak nia suku karik, bele komunika ho xefe suku sira, haree ba dadus ida-ne'ebé, ida-ne'ebé mak prioridade liu. Tanba prioridade sei lima, tenke ida mak primeiru, depois tuir malu. Ita labele dehan sinku, sinku ne'e prioridade, ita uza orsamentu ba, anu, ela run di'ak ne'e. Portantu, ha'u, por ezemplu, dehan se dalan di'ak, ita halo ke eskola ka, sintina ka, ida-ne'e tenke prioridade para ita bele, ya. Relatóriu sensus suku refere sei foku ba indikadór 12, hanesan asesu ba edukasaun, saúde, bee moos, eletrisidade, defisiente, no dadus liga ba konsumu, hanesan te'in, uza ai-sunu no mina-rai. Romualdo Neves, Benvinda Ximenes, GMN.